Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong pijir vijir angtan pen kevang kebe cheso atum aphan ke tharlevek nangji pu pensi Volongkom Aji along nini apharman pini pen kachesong asai pangcheng pon. Article 244A lapen Karbi Anglong adui hoi lapen ke unemployment alam aputhak pen ASDC KSA atum chelang pensi Diphu rongsopi along jothom nithom apharman pini pen kachesong asai kecheng. Riso Nimso Chingrum Amei mahang pathek ningkan isi kechok mesen pen talon pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong pijir vijir alongle along angtan pen kevang kebe kecheso atum aphan ke tharlevek nangji pu pensi Karbi arat atum semi party dhorom alam chipupe pin pen erset prungset pen chesong ponlo. Pijir vijir aputhak kachesong pon along semi ongdung Karbi arat atum raikom saikhi arideng areng huso ponsi avi aphi kebunang atum ta dolo. Bonsemi Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsamri ason lang. Labangso kachesong amei de kepamen menetji lapen ke pijir vijir along kedo kebe kecheso atum aphan tharlele tik ke kachesong ington ponpe pu pensi Karbi Lo Charli Asong atum pen patirpi pon along Prekjam Hamphang Asong lapen Karbi arat atum ta chitudunsi Volongkom Aji along nini apharman Phre niphai isi arni pen kachesong asai pangcheng pon. PGR along kedo keche aphan plung nang. PGR along kedo keche aphan plung nang. PGR along keche aphan plung nang. No eviction notice. No rest, no rest. No eviction notice. No rest, no rest. No eviction notice. No rest, no rest. Eviction sitting itum sangse. Itum sangse, itum sangse. Eviction sitting itum sangse. Itum sangse, itum sangse. Karbi Anglong along pijir vijir alongle along kedo kebe kecheso atum aphan ke tharle-et nangji bonsemi ephongvet lapen arnisivet ke tharle-et un-e. Lasi Philangpi pijir vijir along kedo kebe kecheso atum aphan semi ketharle pon pangcheng ponsi Volongkom Aji, Phuloni lapen ke Karbi Anglong angkang along kedo Prekjam pijir vijir along kedo kebe kecheso atum aphan ke angton pen masi mu tharle pon-et nangpo. Lapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso asai abang pangkre avelang le putangte non amar ke Karbi arat atum semi aning si paningding bomlang. Lasi mo arnisi bak ke rat atum aning kepung pen thurpak pen nangchesong avi aphik nangbu nangkok le putangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Team Karbi Anglong atum si adai dovekpo pusi Angtong Engti pen ningje pon. PGR, VGR alongle, mutang jasemet nelitum non kachesong, aphong tin kachesong along ta, Phelangpi aphan si amen engsot puta kali. Lapen part dak, Phuloni amen ta pinpur ponbomlo, lapen dak, Volongkom Aji pen kechenglok. Dak Karbi Anglong arlo, PGR, VGR ko-an ma kedo non chiphur-et si. Halahei hui along kedo aron de pen kedo atum an aphan ke lake tharli nangpo. Lapen chethan thu daklo pulotangte ahokpet ke lake PGR, VGR alongle longchot kalilo lake. Non pini dak, Karbi Anglong alongle sorkar pu alongle along aron de pen kedo atum jasemet hong pen kevang atum aphan abang ke dak tharli phai nangpo lake. Seta konatne konatne pen nangchingning ke di. Amut lapu ningje thorthor de chokche de mati. Si nane nane pen nangchingning, lasi akecheng ke, bo Karbi Anglong eplang pen ma pucheng thai un-e mati ho. Lasi hadak pen nangpangcheng nang, lapen lapu dak, Phuloni pen pu vangbom, dak Volongkom Aji pen dambomsi, la konat nat mat ma, aron de pen kedo demand ke lake tharli thai nangpo. Non ilitum kachesong abang ke khei kereng aphan, longri kereng aphan. Lasi PGR, VGR ta eson non lapen langdam thu pulotangte non ke PWD alongle along anta, la tovar akung anta, keche kebe atum hem kachikim theklong. Lapen haladak ta sorkar pen ta hemso kipi lapen kopine la barpi barso kedoji aphan hemso kipi ta theklong. Lasi kosonsi PWD alongle along dokok le kosonsi hemso kelonglok ma halatum mer kemanghu meme. Lasi ilitum methang ta kechokche thedung thedung do. Ilitum akevirang ke. Lasi non ke amut pisi pupo, PGR, VGR alongle along ke tharle vek nangpo lapen tharle le lang, tharle le bomlang pulotangte laso akachesong ke nelitum ke ning chepaningding bomlo, laso ang ang kelitlo pulotangte dak ahir ingtang rak Karbi Anglong arlo akachesong doji. Mo avi aphi kibu arni nanglerok pulotangte non pensi kipulo, Tuliram Ronghang akehai Team Karbi Anglong atum aphang alongsi laso adai kedo pu lake. High Power Committee. High Power Committee along kedo ke non langdamlo pulotangte Karbi Anglong arlo pen, kethe kere lapu itum kehok atum, song along jabang po atum, ke hadaksi do-etlo. Lasi haladak alanglitum High Power Committee along kedo abang ke lake non ketheklong ateng pulotangte CEM akehai aphan karchakdun a committee asonsi manchot. Lasi non ilitum rat pen karju nangji abang ke High Power Committee atum non ningje haiji ma, la-an la-an arni angbong jongsi council pen eviction jongsi klemkle bomlang pulotangte nelitum ke High Power Committee along kedo thekthelo, nelitum ke kachiphilo pu ningje hai ma. Laso alam abang jongsi peklarkle pulotangte High Power Committee along kedo ke lake Tuliram Ronghang aphan. PGR VGR aputhak kachesong Volongkom Aji along abang ke Phre niphai 1 arni pen pangcheng ponsi Phre niphai 2 nini apharman si chesong ponpo. Lapen Rong Aje jutdetlo putangte Karbi Anglong angkangpi phrekjam adim along pen semi labangso kachesong asai ke dengpon thubompo pusi Litson Rongphar pen pachini pon. Abang ke non, pini lapen penap abang ke niphai 1 lapen 2, labang ke puthot ilitum dak ansi Dongmukak along dodet pen pini dodet pen puthot ilitum kachesong angdeng abang dak Volongkom Aji si pini pen chengponlo, pini pen penap. Lapen detlo pulote la Rong Aje jutdetlo pulotangte Charchim Prisek jutdet aphitlo pulotangte laso aphi abang ke Karbi Anglong angkangpi kaprek kaprek adim along ta laso amei kedun abang nangchengphitpo. Lasi pini Volongkom Aji along pen abang ke ladak jasemet pet rat abang ke lapusonsi cherap chiri punon, kanghon punon, kacheto punon, nangkarjap punon, lapuson itum nangbarbom chetobomlo, the itum rat aphan chophaphe, alongtin amei along sonsi, alongtin kachesong aklam along sonsi rat aphan chophaphe, rat dona dopik nangji pu pupe. The ladak pen isi pen abang rat pen kachingki kachethan laso amei abang dengbom tema. Si jasemet pet labangso achatai pen ethevet si chihek pen chuniri kangtung abang ke keklem kedamde council atum kapangkre alam Karbi Anglong arat det ke chinilo. Council atum keklemkleji si kethai lo pulo abang dak Karbi Anglong angkangpi chini sitame non ladak abang ke jasemet pet High Power Committee atum abang karchakdun akenangsot abang non abang avelo. Jasemet abang High Power Committee karchak kenangsot the High Power kedo, High Power Committee kedo nangji akenangsot amatsi ave. Eviction jongsi klemji pune eviction cell dolo, lapen council secretary atum dolo, lapen dak CEM atum dolo. Lasi ahoklo non Karbi Anglong Autonomous Council a CEM si High Power Committee along a chairman. Sitame labangso High Power Committee ke lake okdai si pinchong. Non pisar alam lang nang pulotangte pini ladak kachesong atum do-an a PGR VGR kachesong alam jongsi komane ningjelo pule kaita High Power Committee chingvailo. Ladak ke akehai Holiram Terang do, ladak kehai Jotson Bey do pen chenglok si penang dak akehai Mirjeng Kro do pen chenglok si dak penang lapusonsi Karbi Anglong along songjat atum pacherap ir asonsi mandet. Lasi jasemet abang ke laso achatai pen itum ethevet si pu kangtunglo, Karbi Anglong Autonomous Council abang ke un-edet jongsi laso eviction chunchedet pune adai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM along ke dovekpo, lake levekpo. Nijang Karbi Anglong Phelangpi PGR VGR along kedo kebe kecheso atum aphan ke tharle adangji pu pensi kedamtang arni sitame Dongkamukam, Phuloni lapen pini an abang ke Volongkom Aji alongsi nangchesong pon thulo. Labangso PGR VGR alam aputhak ke kedamtang Thangthang kachiklo si tharle ponvek pusi lamrai sitame deng ponlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini an ta ketharle pon thekthedet. Lasi mo arnisi rat atum thurpak pen suluk sudak nangdokokde putangte Karbi Anglong Autonomous Council atum pensi adai si-envek nangji pusi Karbi Lo Charli Asong atum pen sodak pen pachini pon. Kemang pen sel atum abang ke kachesong abang, labangso angthun abang itum deng ponpo. Lasi kedamtang apor setame Dongkamukam along pen pinangchenglo, Dongkamukam, Phuloni, Dongmukak lapen pini dak Volongkom Aji along setame lapuson athak ajai mek abang itum deng ponlo. Lasi labangso kedeng nangkok athepi abang ke lahelo. Je Team Karbi Anglong pen kedamtang Thangthang 20 arni Karbi Lo Charli Asong pen chenglo kaprek kaprek political organization, non political organization lapen hamphang asong kedo han setame hang pen PGR alongle abang ke tharlepo pu labangso alam chak chipi ateng pen pini arni an setame alanglitum alam chak kapapleng ponpedet ilitum thekdamlong ajoine si ilitum pini abang chesong nangkoklo. Lapen labangso kachesong abang ke lake jongsi Team Karbi Anglong atum Karbi akhei Karbi arat aphan kachongthui along jongsi kachongthui nangmandetlo apot labangso kachongthui abang atum Karbi arat atum abang chechakche lasi un-an keprap pen labangso PGR VGR alongle abang tharle pherang nangpo, tharlele pu pulo tangte lake ilitum kachesong abang ton ponpe lapen labangso kachesong ponvoi along jongsi konane kopine suluk sudak nangdokok pulo tangte lake ilitum aphong aphong lo kaningje Team Karbi Anglong atum labangso adai abang che-en nangji. Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum arji dingkloi pen akemang Article 244A mate Autonomous State kechun cherek aputhak lapen ke Karbi Anglong adui ahoi alam aputhak ASDC Youth Front lapen KSA atum chelangpetsi jothom nithom apharman Diphu rongsopi atovar akung along Phre niphai 1 arni pen kachesong asai pangcheng pon. Autonomous State! Long live! ASDC long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! ASDC Youth Front long live! Long live, long live! No Autonomous State! Long live! No Autonomous State! Long live! Hemprek! ASDC pen KSA atum ke Article 244A mate Autonomous State apharman nangkachesong ningkan 36 an nangchoktanglo lapen pini anta nangchesongbomlang. Non kachiribom BJP sorkar atum pen ke Autonomous State nangpipo pusi kilik aphrang sitame BJP asong japo atum pen ke Karbi arat atum aphan lamchak nangpiponlo. Bonta pini anta lahai lamchak chepaplengple mate chevarchor asonsi thekponlonglo. Lasi BJP asong japo atum lahai lamchak paplengji apor nanglitanglo pusi ASDC Youth Front amaiphu pen ningjepon. Thom do. Lasi kechengsi abang lalo ASDC lapente KSA ke ningkan 36 lo hemprek mate Autonomous State through Article 244A nangchesong ke. Halaso ajoine lo. Pi pusi jo thom ni thom an mathapon nangkoklo. Hemprek aphuthak Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan BJP sorkar atum tokjir pen nangpilo. 2013 aningkan ke Tapir Gao alangli written pensi assurance nangpi. Halaso ke alangli General Secretary lo. Nelitum BJP atum alang chipu alam lo. Tapir Gao hadak written statement alam along alam lo. BJP atum jongsi central government jongsi vang-un pulote small state create ji aphan abang ke pamanji aphan abang ke netum along agenda do apot labang ke netum nangmathapo pusi Tapir Gao halaso ahut abang ke tok-ang chechak mon do. Anchot ta kali Rajnath Singh alangli Dokmoka along ta 2014 parliamentary election aphrang aphrang alangli hemprek aphan chechak-anglo. Hadak 50,000 sose arat chetong. Alangli chechak-ang lason thotlo. Jongsi BJP atum jongsi central government jongsi sorkar paman-un pote, sorkar pi paman-un pote, itum manifesto along ta dolo. Lapen agenda do small state create ji aphan ke. Lasi itum abang ke, nangtum aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan abang ke la Article 244A abang ke implement ji aphan netum klempo. 2009 aningkan lapen laso aphrang lo abang ke, la L.K. Advani 2009 general election ahut abang halaso abang alangli Prime Minister candidate lo, Kheroni along ta ningje-anglo. Laso thaksi dak Himanta Biswa Sarma mata batai batai vangsi klem nang, chingvai nang pu alangli ta nangpu-anglo. Lasi non ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum abang ke chohong pronglo, apor lo alanglitum lamchak angho pen kaningje, lo kakot along ketok pen kaningje, election aphrang kaningje, lahai an abang ke non Article 244A ateng pen Autonomous State pa-implement ji aphan ke apor lo. Karbi Anglong adui ahoi along pini arni anta sorkar atum pen kethirthipji aphan thangnat asai kedengpon thekpon longlelang. Laso ajok pensi adui ahoi along kedo Karbi arat atum ke jasemet pet kesungpon nanglo. Jasemet pet ke Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo arnivang semi suluk sudak atomon nangkejap ajok pensi adui ahoi along kedo Karbi arat atum ke ok chojur ason pensi dobom nanglo. Lasi lahai aputhak semi prapjin pen pachunpon serakji aphansi ASDC Youth Front lapen KSA atum ke Diphu tovarpi akung along semi nithom jothom apharman semi chesong asai dengpon nangkoklo pusi ASDC Youth Front amaiphu Premson Bey pen ningjepon. Lapen de ilitum border abang non tame ilitum abang concretize solution kailang. Nagaland border, Golaghat border, pen pu Meghalaya border ke Block 1, Block 2 ke la abang ke phere meme asonsi dolo, hodai ta ok chikom brom. Block 1, Block 2 along kedo itum akhei atum an ke. Lasi laso aputhak abang tame apor komhek pen, apor enepin pen, central government lapen state government abang la abang ke laso border issue abang ke concretize nangpo. Karbi Anglong along unemployment mate chokomar kabi ariso ejang atum ke-ong munak ajok pensi thedung kesung dotanglo. Ongdung achokomar anghoi semi angtan pen kevang atum aphan kipi-et ajok pensi Karbi riso ejang atum aphan kesung dokoklo. Lapen chokomar choklembom mate Karbi Anglong MA School along tet lothanbang atum aphan tame chiklo jon 25 an abainong kipipedet ajok pensi lahai lothanbang atum ta kesung dokoklo. Lasi lahai kesung do-an semi prapjin pen pachun serak nangji pusi Karbi Lo Charli Asong amaiphu Jameson Timung pen pachinipon. Lasonsi langdam kedamtang mo pen pulo, Karbi Anglong Autonomous Council pen appointment pilo. TET kadokave qualified pamesi 131 suse kadokave pilo. ME LP pilo. Sitame halatum aphan kosonlo salary ke pending si aningkan ningkan. Kosonlo Assam government pen SIU nangpachingthanglok. Lasi Hemprek kipi aphi alam lo tame laso inherent subject LP along abang itum ke hala council kelong ahut pensi nangdunjoi subject lang. Laso lo kot 1995 MOU ahut abang ke la office MO ta tang-etlo. Si laso power an dokok tame laso ahormu abang ke halatum nangkachiphudun dokok, Assam government nangkachiphudun dokok la ajoine non ata akesung dokoklo. Lasi non 189 dolang, ningkan chiklo lo, chiklo kan lo 25 months. 25 months pote ningkan hini lo. Lasi ningkan hini lo pote isi abang ke kopilo, akam endet amat anam pipedet, lason lo mati. Akam endet anam pipedet pote lake isi a crime thetan. Lason ta nangmandetlo. Te laso along komatlo kechokche? Komatlo kechokche, dak council asor ma state government asor si chokchelo. Assam government failure lo. Labangso apot lasi prapjin pen la 189 ME teacher atum aphan pa regular abang kepon thuji aphan abangsi pachinilo. Lapen non ove kimi ariso ejang atum toklang anat kepangthur ponji lapen ke monsam kedo pen ning isivet kedo pen kachingthur asai keklem dunji aphan pusi Langso le-et havar ariso ejang atum pen Riso Nimso Chingrum Amei sitame kedamtang 2023 Phre niphai isi arni si mahang pathek ponlo. Riso Nimso Chingrum Amei atum pen ason ason asai nangklem bom vang bomsi penang 2024 Phre niphai isi arni abangke ningkan isi nangchoklo. Labangso ningkan isi kechok arni pachetongdun pensi Langso le-et community hall along pen sitame ingdeng isi mahang kethek arni sitame talon ponlo. Adap apor malom ameiphu Rajen Ingti lapen konchunbang Sarphu Ingti atum arideng pensi Riso Nimso Chingthur Amei alama sitame pangjar pon. Laso aphi meiphu Rajen Ingti pen chephempu ponsi mei ingni ponlo. Labangso amei along pen sitame aluhi aman pen SGB Kihi Hanse, rat asai klembangpu Dhonsing Ingti, Sarlongki Hanse, Hemari Terang lapen Riso Nimso Chingrum Amei along klembangpu bangphi atum ta chetongdun pensi Riso Nimso atum keklem kedam nangji aputhak sitame labangso amei along sitame chethan chimum pon. Riso Nimso Chingrum Amei atum ke jutang jubat, lammet lamchong lapen ke khei jutang kepangchingthur along pen sitame un-an ke cherap chetudunji. Lasonsi non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along pen sitame Riso Nimso Chingrum Amei atum ke alir acham kepidunji aphan cherap chetudunji pusi meiphu Rajen Ingti pen pachini pon. Ilitum pini Langso le-et ahavar along Riso Nimso Chingrum Amei pu kedamtang an sengkan niphai isi Phre achiklo ilitum labangso asong mate amei padopon iklo. Halaso pen pini anke, ningkan isi ke arni kechok mate amahang kethek arni nelitum mesen me-et pen pachun ponji aphan nelitum pini sikdang ponsi labangso arni thot pini padoponlo. Lapen neli isi message kepi angtung abang lahelo, Karbi Anglong adang riso ejang kedo-an atum sitame kevangjilang ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Havar Riso Nimso Rong Aje along tame ilitum cherap chetudun nang. Ilitum riso ejang atum jongsi kacherapdun pen alir pidunde pute arong aje along sitame ilitum kachelangdun abangke chelangdun no dagi. Lasi lahaihui alam athasi nelitum riso ejang pen isi amei kedeng pon aning asengkan abang ta padopon ver si nelitum labangso amei pen cheparai ponlo. Labangso nangtum Riso Nimso Chingrum Amei pen athepi mate motto ke en kopi punon? Nelitum labangso alama mate alogo pen nelitum akemang ke lahelo, monsam lapen kachingri, peace and unity. Nelitum ke alongtin amei along sitame nelitum ingsamjin pensi mei pachundunji lapen havar arlo kedo-an ariso ejang ta lapuson ingsamjin pen cherap chetudunpo pusi neli tame ning thelo. Lapen nelitum akemang abangke lasonlo, riso ejang si chingrumpetlo pulote ilitum asontin asai along sitame cherapdun pen pachundunpo pusi ning thelo. Pini abangke, Riso Nimso Chingrum Amei pu asong ningkan isi kechok arni lo. Kedam labangso asong keseng labangke kedamtang asengkan Phre chiklo niphai isi Bhomkuru arni si sengponlo. Lasi halaso pen nelitum pu klemdamlo pu Riso Nimso kedo-an tame pu ladak nelitum Langso le-et havar along pu cherap chetu pen labangso asong pen nelitum klemdamlo, me-et mephun pen pini anke, ningkan isi kechoklo. Lasi nelitum non kedamtang an keklem kedam ko-an ma das la-an sose non kevang asengkan ta klemlang, klempon thuji pusi nelitum bang ning chetheponlo lapen ke eson abangke non ladak Langso le-et. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.